Ӏубадат ибн Самита дийцина-кх, АллахӀ реза хила цунна, АллахӀан элчано элира аьлла, АллахӀера салам-маршалла хила цунна. Ӏаишата дийцина хӀара хьадис, Бухари, Муслими сахьихь чохь деана ду-кх хӀара, аьлла-кх вай элчано, Делера салам-маршалла хила цунна: «من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه». АллахӀана дуьхьал кхета лиънарг мила валахь, АллахӀана ма лаьа цунна дуьхьал кхета, и шена дуьхьал ван. «ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه». АллахӀана дуьхьал кхета ца лиънарг мила валахь, АллахӀана ма ца лаьа цунна дуьхьал кхета, и шена дуьхьал ван. Ӏаишата элира тӀаккха, АллахӀ реза хила цунна: «أكراهية الموت؟» ХӀай АллахӀан элча, валар ца дезар дуй иза? АллахӀана дуьхьал кхета ца лаьа бохург, вала ца лаьа бохург дуй иза? Вай ша дерриге ма ду валар ца дезаш, элира Ӏаишата, АллахӀ реза хила цунна. Делан элчано элира тӀаккха, Делера салам-маршалла хила цунна: «ليس كذلك», и ма дац и, и ма дац цигахь лууш дерг. «ولكن المؤمن إذا بشر برحمة الله ورضوانه وجنته». Делахь муъмин стаг, аьлла-кх вай элчано, Делера салам-маршалла хила цунна, цуьнга кхаъ баьхча, цунна валар тӀедеанчу хенахь, маликаш тӀедуссу цунна, маликаш тӀедогӀу цуьнга, маликаш кхаъ боккху цуьнга: «АллахӀ хьуна реза хилла хьуна, АллахӀ Дала къинхетам бина хьуна хьох, АллахӀ Дала ялсамане кечйина хьуна», олий. «أحب لقاء الله فأحب الله لقاءه». ТӀаккха и шега кхаъ баьхчий, АллахӀана дуьхьал кхета лаьа цунна, тӀаккха АллахӀана лаьа цунна дуьхьал кхета, и шена дуьхьал ван. «وإن الكافر إذا بشر بعذاب الله وسخطه». Амма керста стаг лечу хан чохь маликаш тӀедуссу цунна, оцу маликаша кхаъ боккху цуьнга: «АллахӀан Ӏазап ду хьуна, АллахӀ Дала Ӏазап кечдина хьуна, жоьжахати хир ю хьуна, АллахӀ Дела оьгӀазвахана хьуна», аьлла, оцу шега кхаъ баьхчий, «كره لقاء الله